Internetdagarna är ju fantastiskt för att samla ju allting kring internet under två hela dagar. Det finns ju någonting för alla. It's about connectivity. And you see it in the audience, you see it when you interact with the crowd, you see it, you know, even in the like silly video games and all the fun stuff that there is. It really is about connectivity.